Proud smoker lo mean of weed? I'm a very proud smoker, bro. Proud smoker of cannabis. 100,000%. Billahi wallahi tallahi. Kaburoo le be naa talaa la. M maŋ a loŋ, soomandi Ala le wo loŋ, bari n ka a smoke le. Bari comme i la feeling ka a tandi la le ko, without tie, n te fireman faŋo te fire ti. A jibe, without tie faŋ, ŋa a miira i be interview la. Niŋ m maŋ a buŋ nuŋ fo n kandi daŋ futata jaŋ. I te interview la because interview ɲiŋ be kandi la le, bro, m be kantara la ka kamfaa, ka tara, ka display. So, a taata le fo a ye wo soto i la system o kono. Kendeke, niŋ ŋa doctor soto aniŋ lawyer, m be a joo la, i ye a fo n ye i ye a legalize, nte maŋ a legalize. Because nte ŋa miŋ fo i ye niŋ, bro, Ala lafita kendiŋ doroŋ ne la, wo le mu tooɲaa ti. Alcohol is good. Skin bleaching is good. Tuta fula is good. Kewo ye bleach is good. Góor jigéen is good. Musu gude is good. Tubaaɲoo is good. Bari ɲaamoo is not good. No, that is real, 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 real hypocrisy. That was DJ Fireman, a very, very famous reggae dancehall DJ in the Gambia. M baadiŋolu, wo le mu DJ Fireman ti, a Fireman moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a too bota, a darajata kendeke, kendeke, kendeke niŋ i naata reggae dancehall la karoo la. Fireman, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a diyaamuta on tooɲaa kesoo, ka a yitandi ko a very, very, very big fan of weed le mu ate ti. A ko 100,000% a ye wo le soto niŋ i ko a ye weed ɲiŋ hayma. Fireman, niŋ i ye a je ŋa ate le ɲiŋ naati naŋ Gambia bankoo kaŋ bii, kibaaroo le fintita naŋ, kibaaroo miŋ ye a loŋ ko the Gambia Drug Law Agency, wolu le ye moo muta, musoo aniŋ a keemaa i be siloo kaŋ. I ye ɲaamoo muta i bulu, ɲaamoo miŋ ye a loŋ ko a bi taa fo siti saba, i be moromoroliŋ kayitoo kono. Niŋ ali lafita n na ali tenteŋ, n na ali duŋ ɲiŋ kibaaroo kono, niŋ ali lafita ka a loŋ ɲiŋ moolu mu jumaa le ti, ali tenteŋ ka bula n nooma Active TV, ŋa naa wo kibaaroo bondi ali ye ɲoo to. Sama waa ji nag, yaa ngi bëgg a yàgg ci dëkk bi. Sa holiday yi gudd na lool sax. Vacances yi yàgg na, waaye dama ne naa ñibbisi ci sama réew, investir. Wax nga dëgg. Sa saafara man maa ko yor. Jógal ñu dem, topp ma. Cey sama waa ji, dangaa bëri pexe de, topp ma. Xam ngeen Gambia léegi dafa open. Loolu moo waral Global Properties jóg. Jaay la kër, doo manqué courant, doo manqué ndox, da ngay am pool, maanaam piscine sa disposition, di nga am beach bi, sécurité 24 hours. Te soo bëggee investir aussi, nga mën a investir sa réew, jënd kër di ko louer. Hôtel yi na xam baax na, waaye nag am na gan yoo xam ni dañoo bëgg bu ñu ñëwee ci réew nekk à l'aise, nekk ci bërëb boo xam ne dinañ am seen waañ, bu ñu bëggee togg seen lekku dëkk, dañu am seen salle bu mag, am seen néegu bopp, am seen lépp. Loolu yëpp ak Global Properties mën na nekk. Jërëjëf. Def leen ni man, ñëw leen Global Properties, ngeen jënd seeni kër, aar seen ëllëg ak bu seen njaboot. Are you a resident of France or its surrounding countries and still wondering how to send your packages to the Gambia? Or your properties got lost or have delay anytime you send them? French Touch is here to solve your problem. French Touch sends all kinds of goods except what cannot be fit in container. They don't only stop at sending, but they also sell goods like fridge, mattresses, good quality carpets, furniture, and many more. I naata bulloo jooraŋo la karoo la, wo fanaŋ kendemaa be jee. Simentoo bi jee, a daadiimaa niŋ a kendemaa. Ɲinnu maŋ daŋ ali wo dammaŋ fanaŋ na de. I ka motoo kii, aniŋ ka a waafi niŋ daadiimaa fanaŋ na. Ɲiŋ tuma wo tuma i ye sandiroo ke ɲinnu ma, i ka a waafi i ma ko nopal. I maŋ i batandi duni sika la, i ye dookuulaalu soto minnu ye a loŋ ko i soobeeyaata baake. I faŋolu le ka i la bakaasoo samba fo i la laa buŋo kono. French Touch fele sabatiriŋ le Kitti Sillah Baa la kaŋ, Gunjur Brikama Highway. I se i kacaa ɲooyandi noo niŋ ɲiŋ nombalu la, ali ka miŋ je screen. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali bee bisimila la koteke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi ali ye naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ, anduŋ a be dendiŋ moo fula le la, musoo aniŋ kewo, i ye i muta Drug Law Enforcement Agency, wolu le ye ɲinnu muta Gambia bankoo kaŋ ko ɲaamoo, i ye wo le muta i bulu. Husband and wife arrested, the Fatu Network is reporting. M baadiŋolu, Fatu Network wo le ye ɲiŋ kibaaroo janjaŋ, i ye a yitandi ko musoo aniŋ a keemaa ye i muta Gambia bankoo kaŋ. The Drug Law Enforcement Agency has announced arresting a couple suspected of cannabis possession. M baadiŋolu, Fatu Network wo le ye ɲiŋ kibaaroo janjaŋ komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, i ko the Drug Law Enforcement Agency miŋ ye a loŋ ko a be Gambia bankoo kaŋ, itelu le ye moolu muta, musoo aniŋ a keemaa, biriŋ i sobita ko ɲaamoo i be wo le possess kaŋ. The Drug Law Enforcement Agency's Kanifing Municipal Regional Command took into custody a husband and wife suspected to be dealing in prohibited drugs. M baadiŋolu, the Drug Law Enforcement Agency miŋ ye a loŋ ko a be Kanifing Municipal Council, itelu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye musoo muta aniŋ a keemaa, i ye i samba gannaaw comptoir, Angalelu ka a fo daameŋ ye ko custody. I ye ɲinnu muta ka a yitandi ko moolu le mu minnu ye a loŋ ko droogoo miŋ ye a loŋ ko Gambia bankoo ye a haramu le, Gambia la luwaa maŋ soŋ a la, wo droogoo i be wo le taamandi kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Operatives launched a sting operation that resulted into the seizure of three big bundles of suspected cannabis wrapped in brown papers and concealed in a black and orange suitcase, the agency said in a statement. M baadiŋolu, ɲiŋ operation miŋ ye a loŋ ko wo le operation ɲiŋ ke Gambia bankoo kaŋ, Drug Law Enforcement Agency, i ko i ye ɲiŋ moolu muta, moolu le mu minnu ye a loŋ ko i ye bonduloolu muta i bulu miŋ ye a loŋ ko a bi taa fo saba, i be moromororiŋ walisoo kono miŋ ye a loŋ ko a ye finmaa soto aniŋ lemuna kulooroo. I ko the Drug Law Enforcement Agency wo le faŋo ye ɲiŋ fintindi statement o to Gambia bankoo kaŋ. Pa George Njai and Fatoumata Jaiteh were arrested on the 16th of November 2021 at around 11:45 a.m. at Bundung. M baadiŋolu, i ko ɲinnu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko moo fula, musoo aniŋ a keemaa, Pa George Njai, wo le mu kewo ti, aniŋ Fatoumata Jaiteh, wo le mu musoo ti, ɲinnu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye i muta Gambia bankoo kaŋ November karoo a tili 16, Bundung saatee kono, talaŋ 11 somandaa, biriŋ a tambita montoroo miniti 45. M baadiŋolu, droogoo Gambia bankoo kaŋ, a be janjandiŋ jee kendeke, kendeke, kendeke. Bari muŋ naata ke kaawakuwo ti Gambia mansakundaa, wala Gambia la tankoo bundaa, ɲiŋ damandiŋolu, itelu ka wolu le muta noo, bari waramaabaalu, Mandinkoolu ka a fo minnu ye ko kunukumbaalu, minnu ye a loŋ ko i boko banta keetaɲoolu, wolu ye container le naati naŋ Gambia bankoo kaŋ. A maŋ ke ɲiŋ cannabis ti, but hard drugs minnu ye a loŋ ko i boko cocaine, wo moolu, wolu ka kana Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i ye a juubee, poliisoolu, itelu ka moolu minnu muta noo, wolu le mu ɲiŋ moondiŋolu ti. Moolu minnu ye a loŋ ko siti kiliŋ, siti fula, siti saba, wo le ka tara i bulu. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wo mu jaakali kuu baa le ti mansakundaa fanaŋ na karoo la, soko niŋ i naata tankoo bundaa la karoo la. M baadiŋolu, Gambia bankoo kaŋ, Angalelu ka a fo miŋ ye ko selective justice, a ɲanta ka baŋ jee le, ka a juubee, ka moo dantani juubee doroŋ, ka luwaa landi wolu kaŋ, moo doolu bi jee ka wolu bula, soko moolu minnu ye a loŋ ko i niŋ mansakundaa be kuu kiliŋ, waranto moolu minnu ye a loŋ ko i ye moolu soto mansakundaa dookuulaalu kono. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka baŋ Gambia bankoo kaŋ. N ka drogoolu minnu moyi Gambia bankoo kaŋ, a maŋ mee baake, ŋa a je Senegalese journalist o, investigative journalist Senegal bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a ye ripootoo bondi naŋ, ripootoo miŋ ye a loŋ ko kuluŋo le wo drogoo samba. A ko kuluŋo ɲiŋ faŋ, i naata a penturu Gambia bankoo le faŋ kaŋ. Niŋ ali ye wo juubee, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a jaakaloo warata. Ntelu la poliisoolu, n na security mukoo siifaalu muta noo, bari ɲiŋ minnu ka siti kiliŋ, siti fula, siti saba soto, ndeysaan, i ka wolu le muta, i ye taa i sindi buŋ jawoo to fo sanji 10, waranto sanji 10 niŋ faŋ. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a jaakaloo warata kendeke, kendeke, kendeke. This is selective justice. Moo morondiŋ, luwaa ye a fo ɲaa wo ɲandiŋ ɲaama, i be santo le baŋ, i be duuma le baŋ, luwaa ye kuwolu taamandi ɲaameŋ, luwaa ye kuwolu landi ɲaameŋ, bankoo ɲanta ka a try le, ŋa kuwolu samba wo ɲaama. Drug Law Enforcement Agency ye dookuu kende baa le ke jaŋ ka ɲiŋ moolu muta, kaatuŋ ɲaamoo ate mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. I will not agree with the reggae dancehall DJ Fireman, to be honest. Ɲaamoo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be dindiŋ jamaa tiɲaa kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Anduŋ tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa kuu le mu miŋ ye a loŋ ko a be contribute kaŋ kendeke criminal activity miŋ ye a loŋ ko i be Gambia bankoo kaŋ ɲaamoo daa be kono le. Woto tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa ko legalize, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko nte Active TV, I am not into that and I am not voting for that. Ali comment, ali ye a fo n ɲe ali muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. I ko musoo niŋ a keemaa ye i muta Gambia bankoo kaŋ. Ɲaamoo siti saba, wo le be i la woliisoo kono. Drug Law Enforcement Agency, wo le ye kibaaroo ɲiŋ janjaŋ. This is Active TV Update. Waaye li ci doy waar ci mbir mi yépp moo di boobu ba léegi, ñépp dañoo toog di laaj lu tax réewum Gàmbi ubbiwul enquête ci mbir mi. Réewum Sénégal, ngir sax suñu marine bi xam ne gaal bi ci boppam tëmb na ci biir géej. Daanaka mën nañoo wax ne tubaab yi ci boppam ñoo doon suivre opération bi. Ba ñu xamee ne gars yi nag dugal nañ lii nga xam ne moo di drogue bi, ñu avertir marine u Sénégal. Marine Sénégal intercepté li nga xam ne moo di bateau bi. Coow lu bari am nag fi mu nekk nii, ñuy wax ne nañ ci doomu Gàmbi, ñoom ñoo taq ripp ci mbir mi. Ay tur nag am na, waaye jotagul ñu waxagum fi mu nekk nii tur yi nga xam ne ñu ngi leen di lim, ñu taq lool ci wàllu trafic de drogue bi. Waaye ñu mën a jàpp ne trafic de drogue bi mi ngi lalu ci ñetti dëkk: Sénégal, Guinée-Bissau ak Gambie.